Tugasta idi, silahkan bina anak-anak kita dengan baik. Ya ko purani, insya Allah. Leppani tu. Aja mo tappettu melo dongeng. Cuma iya ko to mappagguru, jangan berharap supaya anak itu pintar. Iya ko ipagguru anak e, aja na to berharap supaya maccai. Tapi aga, ipagguru ni lo dongeng. Apa iya ko berharap ki supaya ro anak maccai, na takko bodo macai ki. Nah, iya ko macai ki, de na ta ikhlas. Jadi pekko carana, pagguru bawanni nappa tillau dongeng, Puang Allah Ta'ala pemmelingi hidayah. De tona to bangga, maladde makkeda iya itu nama deceng. Apa engka tu kalimat nasa tomatoatta, matanrang iya tu, iya tu masuk ko timunna te, tau puji riale na iya tu, tau melo na yaceng. Kega, iya nengka tau nampai 5 menne mabbicara na 10 na iya na. Tau melo na yaceng iya tu. Makkeda, niga mesti masa iya na tu mani, iya na tu, dia tu gaga, iya na tu molli te, dia tu natama te, iya na tu mani, iya tu na tu mappangani, iya na tu mani. Iya nengka tau nampai 10 menne mabbicara na 100 na iya na tau melo na yaceng iya tu. Itu nasa gurutta. Jadi, matanrang tu. Jadi, ada beberapa kalimat. Bettuanna, minta makkeda, insya Allah, barakka'na masyarakat, tapi maka mungkin tu ya, nah, itu nasiaga nak tetap. 30 Ustaz ya. Kurang lebih 30 insya Allah. Iya, tapi katu barakka'na. Kemana mau tu dalek na nana. Hukum ini na pala. Yang penting tawakal. Itu kuncinya. Kemudian, ini peringatan Maulid. Aganna Nabitta parellu yaccui. Apa de tu gaga aga-aga lo Nabitta de nasukku. Semua itu dimiliki Rasul dengan penuh kesempurnaan. Jadi iyaro Nabitta, Pak, Bu, meloki maccuri batena jokka, batena manre, batena mabbicara dalam persoalan ibadah, maraji-rajimi. Iya ko carana manre Nabitta maraji-raji to, pa engka biasa riwayat uruntu, biasa ubaca makkeda, Nabitta maderri bekka 40 wettu anre nappa tattola pakkanreanna. Iya. Pada di makkeda manreki tempe, akka 40 ki manre tempe nappa lette. Manre pada. Yopui di akka tellu mi anre tempe we. Ampula ni manoko. Tuli iya mana. Iya na iya nanre, de nanre tangasso nanre wenni nase iya mopa. Gitu kan. Jadi saya pernah baca dalam satu riwayat bahwa Nabi itu jarang sekali mengganti lauknya. Iya. Jadi, iya nengka lakkai agi dipalennakeng ko bainena iyaro maladde nasukkuruki massipa-sipa Nabi gitu. Iya. Makkomoro lakkai ta. Iya. Yang kedua, iyaro Nabitta, iya ko to mabbicara pakeang. De nasiaga pakeanna. Ubaca ko kitta sejarah, lima pasang mi pakeanna Nabitta. Dua pakeang sempajang, ciddi waju bessi, iyana waju bessinna, jadi itu Nabitta de nakebbeng. De nakebbeng, iya. Engka waju bessinna. Tapi iyana waju bessinna Nabitta nappakatenniang sebelum mate, dia gadaikan. Yahudi makkatenniwi. Apa? Melliwi gandum, na de nagenna dina. Jengka gaga nelli gandum makanan, de nagenna dina. Waju bessinna nappakatenniang. Jadi iyatu mappakatenni wedding gade itu wong. De naharam. Iya ko engka tau makkeda gade itu haram, tau de napaham itu. Ku de pernah mabbaca mana itu. Iyaro gadaiye boleh, dibolehkan dalam agama. Cuma iyaro gadaitta idi salah-salangi. Iye, cocok digadai tapi salah-salangi. Apa iya ko gadai de nawedding makkessele. De nawedding makkessele. Engka palabai makkessele tapi mancaji pakkamajai. Barakna engka gadung takkatenni 10 juta, aja tumai, tapaamungi matteru. De nawedding yuma. Kapang yumai nangka assele'na mancaji pakkamajai. Iya ko taduppai natakko menre nassele'na 10 juta, parewakanni galunna tau ya, Pak, talani dita. Nah, makkiro, makkomoro bateta makkatenni. Mammula ni mapeddi ulu. Mega ni nakenna. Makanya itu ulawengnge okko pegadaian, ko patamaki ulaweng itu tidak boleh diperdagangkan. Nataro bammi pegadaian. Sebagai jaminan, iya ko jaminan, de nawedding makkesse. Nah, kapan berpenghasilan mancaji riba, narekko yalai. Tapi iya ko mancaji pakkamaja, de nanci masalah. Makanya ko takkatenni galunna tai misalna 10 juta, na akkadua itu manenre assele'na, narewa nadita, parewakanni galunna tauwe, nasaba jaminan memang mi galunna. Tapahanni? Mega mapeddi ulu. Dua tellu tau panrita bahas i masalah gadaiye, makkeda sitongenna iyatu gadaiye menghalalkan jual beli yang haram. Iya. Jadi menghalalkan jual beli yang haram. Apa engka tu jual beli haram? Kega, engka tau terdesak melo waja inrenna, nappa nabalu sempo waramparanna, itu diharamkan dibeli. De nawedding yelli. Engka tu biasa ini makkeda balu gimpe bawani na ya malai. Biasa makkoro to? Itu diharamkan. Madosaki ko tellini. Itu aturan agama. Engka motoro'na te misalnya makkeda iya motoro e 10 juta ellinna ki balu normal i, tapi nasaba butuh ladde i dui, 5 mani juta nabalukangi, marioni ini nasa iya, iya la semponi, delekan na semponi, diharamkan itu. Magi naharamkan? Makkeda Nabitta, jangan engkau menyiksa orang dua kali. Nasaba masessani engka inrenna mena waja, musessasi, apa muala sempo siagaganna. Itu larangan dalam agama. Mega ni langgani. Mega. Iya. Apa tu dimakkadani takkala? Oh, itu bahaya lah. Iya. Ini penting saya luruskan dulu. Ini masalah berkaitan dengan kehidupan, Pak. Pak, ya, ko Nabitta ni curita ko itu. Maga kasih sayangna loko sahabat. Iyatu ampai kongka agagatta ninreng tauwe, iya ko to mabbicara agama, makanja ladde ko de nulle wajai, ipoda banni kada pakkubaniro. Selesai. Wa antasaddaqu khairum lakum. Tulle ga mola. Ninrengi dita te 10 juta, nadapi wettunna waja na de nulle waja, aga ipau, tapakkubanni. Na Puang Allah Ta'ala makkeda, jika engkau putihkan, narekko muaddampengini, dena musingai, khairul lakum, iyatu lebbi makanja ri sesemu. Upasengi. Engka kalimat biasa wangkalinga ko masyarakat e, tassala iyatu. Aga naseng, engka inrenna iyanu ko iya, de nawajai, okko pi esso ri monri mappasilolongeng. Biasa ki mangkalinga iyaro? Salah-salangi iyatu. Salah-salangi. Magai pasengi. Engka tau tertunda tama suruga bukan karena utangnya, tapi karena piutang. Jadi, tapahang ya, inreng, pappinreng, kedua-duanya menghalangi masuk surga. Iya ko inreng, iwaja, iya ko pappinreng, itajeng ite makkamaja. Olo to tama na suruga, itajeng siapa engka si melo yurusu. Iyanatu nakkeda Abu Bakar sebelum mate, "Eh, Puang, aja lalo gaga sangkutanna tauwe lokko ria, aja to gaga sangkutakku lokko tauwe umati." Karena kedua-duanya menunda masuk surga. Aja takkeda alena minreng, iya ko alena minreng, mattajengngi iwaja, iya ko idi minreng, makkamajaki. Jadi dua-duanya tidak masuk surga, harus itajeng jolo nappa iselesaikan. Na siaga ettana te mattajeng, Bu? Makkedai Nabitta, iya kokki padang mahsyar, barisi pammulangnge mallaleng ko lao monri, 5000 taung muallalengi nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko iyaro tau minrengngi okko idi natakko barisa kaminang monri mana nonroi Muhammadar Rasulullah. Iya, manurung moko mariolo-riolo mi monro. Iya. Makanya magi Nabitta natteangngi ilemma tau engkai inrenna ko de'ga tanggung. Nasaba de' namelo ko masesse okko esso ri munri. Itu penting. Jadi aja tamacapa, ibu-ibu e ko mappabbotting bali bolata engka sate yala, cappu satena de' narewa pennena. Engka senna koro haji anu nasau pennena nya, kasinru'na te ko bola de' narewa, kabakoro'na de' narewa. Padahal irisseng makkeda siru'na ya. Iya ko mate ki itu semua dimintai pertanggungjawaban. Itu gaga koe. Maega. Jadi, ko meki makkeccio ko Nabitta, aja namega ladde aga-aga nawedding halangiki tama suruga. Tapi, engka tapina, Bu. Makanja ko engka aga-aga natitip Puang Allah Ta'ala ko ridi, kemudian digunakan untuk orang lain. Kanja ladde. Usahakangngi na tauwe bawangngi, aja na idi bawai. Itu orang perangnya de' nalettu ko idi bawai, tapi ya ko tauwe bawangngi pasti lettu. Tapahamo maksudku? Iya, ku idi mappunnai waramparatta, de' itu nalettu. Suruh monri. Tapi talenni gare tauwe tennalettu. Iya, tassumbangengngi ko pesantrengnge, tappunnaini. Iya, miko tajiji okko limatta, tamate matu baine monri malai. Kenri melo lao na de' nala. Nakkeda napuji ka lettekku, napuji sadi kutumopi. Kenri melo lao de' nappaine ko mate. Tuoki lagi na madadi tuli kajili-jili. Lagi ko to mate. Ya. Mega toje tu makkunrai maka sekke, gangka sikku ulawanna tak dosa bumi nassumbang. Tapi de' to gaga ko de' gaga. Gaga budi? Iya. Kayak mesti kita ya. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Engka kalimat lillahi ta'ala. Apa engka tu masigi nabongkara Nabitta. Engka kissana tu masigi nabongkara Nabitta. Iyaro masigi e nabangun nasaba sisalai selleng, sisalai mappangewangi. Padahal ki masigi mappangewang. Ya, tu namo pa sahabat e. Lo bangun masigi, naissengi Nabitta, nasuro Nabitta bongkara. Bongkar masjid itu. Jadi, ko engka tau bangun masigi nasaba tau sisalami, nacecca tu Nabitta itu. Makkeda Nabitta, iya ko matteru iya tu sisalai matteru. Bongkara iyaro, narewa pemeng. Iya. Maderri to engka panitia Korea Selatan, Korea Utara. De' to gaga ko kampong tadi. De' gaga ko rusak ko ero, leang, siap ko leang. Iya. Pada-pada matu mangolo ko Baitullah, pada-pada matu kata bere'na. Iya, tapi kecil di nilodong, kecil di nilodong. Kenapa assalamualaikum, assalamualaikum, lupa dimasuk. De' na marigaga. Kato tau pole bolana mallalang ko sigi e, de' pada makanja tattona na kata bere. Titimo bilang Allahu Akbar. Kato tau, tappa kamolo. Allah. Maketta, mari berubah. Aja na tamparni. Iyaro tau mallalengnge pole bolana langsung pammi katabbir. De' na gaga ri bettuanna de' pada makanja je lempuna na makkeda Allahu Akbar. Iya tau makke itu kui bolana majjenne sisumpung memenni atinna sibawa Puang Allah Ta'ala. De'gaga pakkita lino nita ko tu laleng kecuali tunduk hanya melihat kebesaran Allah. Langsung tama masigi Allahu Akbar. Cocok. Tapi ko cappui tellu batang. Allahu Akbar. Pajai. De'. Makkiro jadi kada de' naccori kaidana. Iya. Ini penting. Nappani itu sitongenna ko masigi, Pak, barakka loppo. Iye, masigi ta barakka loppo. Loki mabbere jama. Tarosi masigi ya. Pak, iya tu ko maromi masigi itu mabbarakka tu kampung, mabela lasa. Iya. Apalagi mangi tilodongengi pak kampung ya, aja naleta tilodong, Pak, maka toji tu ya, tu dia lena tilodong, anakku lakkaikku baru makan aku coba dongan. Iya, tilodong bisa na kampungnge. Ina tu nakkeda gurutta, appa tu tau de' nawedding masija matinro, nomoro siddi kepala desa. Kepala kampung. Termasuk Ibu Lurah. Yang kedua, to panrita. Yang ketiga, imam. Aja na masih matinro. Matinro maneng pi pakkampong nappa matinro. Iya ku iyaro melo itanna mega tau maddoja makkanda mapeddi ulu, Ustaz. Makkedai tau panritae, illau doangengngi salipuri kampong. Iyanatu nengka makkeda tau panrita pahakiki ya, tania passare. Makkeda aja mutinro ko de mucenneri kampongnge kapitu. Kega namassu iyaro palla pitu susung. Bacangngi bismillah suratul Fatihah, nappa illau doang, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Baca Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi. Cuma biasa iyaro imam rioloe, dena liangi batena pake. Imang-imatta riolo. Iya ku purai millau doang doa selamat, pake doa tolak bala. Engka mopa wita pake. Daerah itu yang pake. Jadi itu ko doa selamat, nappa molo yase limanna. Iya ko doa tolak bala, nagiling ni. Iya. Pak makkeda alena pangulutta Imam Syafi'i, aja mubawa lokkui alemu balae. Iyanatu nakkeda, "Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'annal bala wal waba." Nappa molo yolo limanna, de nappa molo ke atina. Itu ampai ko to kunnu, de niassapung lima ko rupae, aja mubawai abalae ko rupammu. Barakka e namuala. Makanya ko doa tolak bala aja ko mita kamaki imam millau doang nagiling limanna, maka masih nengka aliran baru, tania aliran baru ini makunru paham. Deh, kan memang. Jadi, makkiro nabalik limanna. Kalau doa tolak bala itu dibalik tangan. Kalau yolo. Iya. Jadi, itu dianjurkan itu. Kecuali suratul Fatihah baca, diloki barakka, maka itu pandita, yiso, igettangi nappasae, naipatama lao laleng nillau barakka'na. Pak itu suratul Fatihah, agi-agi niakangi ko decemmu, insya Allah napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Walengngi contoh, kawae sibotol. Marepa ko massuka maccarama, yalengnga wae ri, pada nakko riaseng, isuro dongi. Maderri ka makkeda, "Iko naje doangi." Magampang. Iyaro ko engka wae yala, aja ta bismillah bawang. Iya ko puraki mabbismillah, tabacangi Fatihah. Nappaki millau, "Puang, iya wae tapabbarakkakeng ri watakkaleku nawedding mancaji pabbura ri sininna lasaku." Tapabbarakkakeng iya Puang waewe supaya weddingngi makanja teppe'ku lokko ridi narekko engka laleng ri watakkaleku. Talengnga barakka iya wae supaya weddingnga matinulu makkasiwiang narekko purai minung iya wae. Wedding 10 agaga yillau, sibotolo wae yinung itu diisi dengan 10 barakah. Tergantung doa. Yo, kui ini, Pak, bismillah, sirupa ni. Ulama kan dulu begitu. Dena langsung ninung. Jadi, iya ko malaki wae, aga lo tai dipakkapala Korangnge anak-anakku. Iyaro wae tala taniakang epot, tapabbarakkakeng iya wae we, supaya weddingngi malomo ka makkapala. Ni doakan, minta sendiri, nappa inung. Aja nana tau suro. Iya, ini pake engka lasatta, nakkeda, aga dibaca? Doa lasa. Bismillahi syafi la syifa illa anta syafi. Dewa apala ustaz, kenapa dia Puang ini mabbura, degaga wedding burai wilasai ko tania ini ko taburai wilasakku, maka gampang, maka malampe mopi akan malasa ka ko minta burai ka. Iya ko malampe mopi akan taburai lasakku Puang, iya ko malampe mopi ro seperti bawah ni. Maka kundu tu. Iya, itu paling pendek. Ulama-ulama dulu itu kenapa mega tau biasa male sesana tau panrita? Karena dia sudah doakan banyak. Yo kui di sirupami, bismillah, namu ya runda itu ya lupai. Gitu. Pak ya namun re, mako kau mana ji kita lipat na, namu mak bismillah, mak pocok tu mak terus bangun na. Mak bere salam, "Assalamualaikum." Ah, kayak gitu masa. Lai bolana tadi nakkeda, "Assalamualaikum," makkeda, "Assalamualaikum." Awe, aga siasakku. Keda niasek lam. Ah, kani kunru. Iya. Jadi ini penting. Sampaikan. Ya, dia sangi barakka makitu. Namo to melo manre, ulukku ni biasa baca doa, baca doa salama. Nah, yang mana na tu, Pak? Isi pulung ini je. Aja tanda tattala, apa aku ditu nola saya nasa nabitta. Mabela barakka. Iya nanre sipulung mo tauwe napaturu barakka Puang Allah Ta'ala. Ita negara tomatoatta riolo, na nolli anakna, nolli appona sipulung situdangeng okkoro, nappa manre, mabbarakka, mabela lasa, iya makkokkoe, anakna manre ko laleng televisi, lakkainna manre ko sina kadera, engka indo'na ko ilaleng dapurangnge manre. Dena gaga. Dicabut berkah. Nappa nia tu konro manrewe, engka tu aturanna, aja talegga di tengngana. Aja disaji tengngana, nasa Nabitta. Salamang kamu pi tengngana anrewe ko tonro manre, de napaja napaturu barakka Puang Allah Ta'ala pole ri langi. Kunci nyobi disaji tappa tengngana, apalagi ko nasi tumpeng. De gaga, tappa tadi barakkana. Kan jadi makkunrai tasajiangengngi nanre lakkaitta, aja talai tengngana, anakta tasajiangeng nanre, iyapiro paccappurenna matu, idina malai tengngana. Barakka itu. Itu ka baca ya lah bammi. Milodong, milodongan itu berkahnya makanan. Makanya biasa itu kita tuh bottinge, nalengi mangkok-mangkok, natongkok i tengngana supaya de nasaji tauwe. Madde maneng kita mui nappa iyaro yawana mangkok, nalengi bottinge. Nanre itu barakka'na. Tuh, ulama kita dari dulu pakai. Jadi sebenarnya sumber doa baca doa salama, oke itu. Iya. Apalagi ko tau melo manre na to majjenne, oe barakka lupu itu. Makan dalam keadaan ada wudu, mabbarakka. Aja tabiasakan ni manre dalam keadaan tidak ada wudu, kecuali bagi wanita haid. Itu tidak boleh berwudu. Sebab dia tidak mungkin suci. Imam Syafi'i itu mengatakan berdosa bagi wanita yang berwudu ketika dia haid. Kecuali orang junub, melo manre, na de pernah sempat dio, silakan berwudu. Paham ya? Jadi itu penting kita anukan. Makanya ya ko tau junurang, aja neki. Pada mai ko melo ki madobolo. Pura berhubungan kemudian mau menambah kembali, tidak diantarai dengan mandi, cukup diantarai dengan wudu. Nasaba engka bahayana ko de tajenne. Hubungan pertama, yang kedua tidak diantarai dengan wudu, natakko di situ istri hamil, maka anaknya itu akan lahir prematur. Nah, gitu. Jadi pengaruhna tu wija-wija maloppo ko lokko tu berhubungan. Cakkaruddu itena berhubungan, metta tu nappa mabbicara dah. Biasanna tau 7 taung makkedani amma appa lanro cakkaruddu itu. Itu kuncinya. Biasa kayak anak-anak bawang anak sewe 5 tahun ustaz dia pernah sama bicara kada imana cakkaruddu itu. Itu anunya, makanya dilarang, makanya disunnahkan berwudu. Iyatu jenne mega ladde lasa napateddeng. Aga, narekko majjenne ite ko pura katulu-tulu na jenne, apa kapang pura katulu-tulu berhubungan na de na jenne, natakko monro ladde tu maka anaknya itu lahir epilepsi. Pokoknya itu nangka anak nakenna penyakit ayam. Itu penelitiannya Bapak Profesor Doktor Dadang Khawarij. Itu bahayana, Pak. Pak, iya nampai makkokkoe parellu metto massikola anak, parellu Pak Guru. Iya. Apalagi ko anak-anak na botting, siala anak-anak, nappa jajiang anak, ina riaseng anak-anak, piara anak-anak, masih pak anak-anak. Dia nulle madecengi. Iya. Nah, de na tadidik memang wija-wijatta, insyaallah. Diusahakangngi, tama pesantrengngi. Kewajiban guru di pesantren itu mengajarkan anak-anak. Sebab de namagampang tu ibina anak, de namagampang. Jadi aja ko lai barasa ya anak. Tadi itu kalau saya ustaz mengatakan, de makkeda ibu barasa, makkeda uburaiwi. Iya, tabura-buraiwi. Malasa iya tu anak itu tu mappakere-kerengi. Iya. Saya dapat di salah satu kitab tentang doa ketika memukul anak itu. Iya. Tapi dena sembarang ipake mabbapa. Itu ada dihisib. Jadi engka biasa rotan nala tu nahisib, kena doangi. Pura doangi itu kemudian, ya ko gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Nakkeda walekko paggalecce subhana. Nakkeda galecce ko tu galecce subhana. Nagalecce ni, tapi ko nagalecce ki, maderri lima ngesso de nateddeng. Iya ni karawa, mapeddi si, tapi ko ita de tu aga dona. Itu ada doanya. Jadi, makkeda to panrita pahakikie, iya ko macaiko, aja mabbere nasihat. Jadi, sijakka pole ko timue lao ko aroe. Apa iya ko ko iye, de to tu nanti masalah. Iya mi ko tamai okkoe maka solang. Makanya kalau mau memberi nasihat ke anak, makanjaki jokki lalu. Iya na makanja nokkoe, namo mannanna iye saliweng ko mancaji paddoangemmu okki lalu, insya Allah. Na mega tau ko macai kita, Pak. Aja nakalana. Lari taman itu, gitu. Iya. Nah, apalagi jangan sembarang menunjuk. Itu ampai pajjello e, sisambungi saraf nalokko jantung. Iya. Sisambungi saraf nalokko jantung itu ampai ko to mattahiyya itu pajjello ibadah. Ya, Pak, iya saraf sisambung lokko jantung. Iya, jadi itu ampai makkunrai iya te majjello, tapi disuruh menggunakan ibu jari supaya beradab. Jadi aja di takkeda makkunrai ani, ani, de, indo limatta tapake. Mega tu gaga ku yatte makkunrai manre yatte to buka itimunna ku make mai. Iya, aja na iya muni-muni. Iya, disuruh itu tu itimunna, baginna mikkedo. Jopi dorone de na mereka buka. Iya, makanja tu makkunrai ko de na buka itimunna ko manre. Makanya itu panritata itu dibotting paru lakkenna wenni-wenni. Tapahang? Makkeda ro makkunrai ko tattiutu timu ri ase'na, namu iyaro yawae tattutu to. Dia mau patapahang. Iya, iya. Kemudian, makkeda ka onna ero nabitta de na mega pakeanna, nasaba supaya tidak lama ditanya. Inatu nengka tau panrita paui makkeda ko engka pakeang 40 essona de dipake tu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega ni masessa. Pak baju seragam. Iya, maega. Pangka metto tu lasana makkunrai de pernah baju-baju nama dosa. Mepake bajunna naseng makkeda matu te tu dia mana napake padahal nak kada tau dia ni makkeda. Alasan itu supaya natolai bajunna. Maka, Bu? Nah, iya aja batasaka na bisa. Nah, jadi itu pakaian. Tapi engka tau panrita makkeda, usahakan setiap pakaian pertama kau pakai, langsung pakai massempajang. Supaya engka pertanggungjawaban di Allah Ta'ala. Iya. Engka to tu barakka'na wajujue ko langsung ipake massempajang ko bunga yalai. Maka dena manusa iya tu nengka battola. Saya buktikan itu, Pak. Saya dapat itu nasihat dari salah seorang ulama ahli tafsir. Makkeda, iya ko engka pakeang mutapapake massempajang, insya Allah barakka'na dena malusa iya tu nengka pattolana. Makkutonga pura lo tes, makkeda de ciaka melli waju-waju meka mitai. Lo pake matteru la de tonga na malusa nengka tau sidekkaiki pakeang. Iya, itu ya, ampai makkitanga kata mapasae. Apalagi kalau Sengkang, makkitanga kata mapasae. Pak, padahal yang kedua mak macenne, tellu ni waju-waju ya lenga, ya lebih made. Itu berat itu. Makanya upasengi pakaian begitu, Pak. Tapake jo massempajang. Tapi pakaian ya, aja tersalah paham. Maka kami ko ke botting paru, tapi massempajang, de na matoa baine na nengka pattolana, ya salah-salah itu. De na ko, ya. Itu penting, itu pakaian. Engka to tu barakka na gagai na rekko ipake massempajang, nasaba massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Bikenengnge tangkalingai onrotta sujud massikkiri, iya ko mateki itu dia akan menangis. Terri marenni-renni itu onrong pura onroi massempajang narekko to mate. Maka sungguh beruntung orang yang tidak pernah terlepas dari zikir. Iya. Nasikkiri kaminang makanja, Bu, iya, ko to mabbicara tingkatan, engka tau panrita mabbicara manfaat. Makkeda kega sikkiri kaminang makanja, tergantung manfaatna. Iya ko malemma-lemmai teppe'e, la ilaha illallah baca. Ko malemma-lemmai teppe'e. Engka tu nengka na makuttu-kuttuki massempajang. Biasa makko to? Makuttu-kuttuki moto, baca la ilaha illallah. Jadi, la ilaha illallah. Dibaca. Namo de na mega, baca ro. Aja na mega na bawa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Penting ni siratu de. Namo akkatellumi, ko makanjamu. La ilaha illallah. Iya. Iko meki matinro. Aja na tapake alarm ko meki matinro, tabaca bani la ilaha illallah ketellu, nappa tabaca cappa'na suratul Kahfi. Alarm langsung itu, "Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada." Tetep pui tette siaga kami moto. Tapalani. Iya. Itu alarm itu, Bapak. Apa iya, iya itu alarm e tapake make, gak tau pak na dobolo alarm na tette 4 liwa 5 menit, tette 4 liwa 7 menit, tette 4 liwa 10 menit. Bali bolana moto, de noto alena. Moni alarm na maka raja nakalinga bali bolana, de nakalinga alena. Karena ruh yang tertutup. Minta ruh yang membangunkan kita. Karena itu kan terlepas. Iya, makanya itu dibaca. "Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada." Tetap pun tadi saya terima. Itu akan dibangunkan itu. Tapalani depa? Depa. Iya. Kemudian, ini ke Rasulullah, pakaian tadi. Iyaro Nabitta marepa alena sessa'i pakeanna, marepa to alena jai pakeanna, nasaba nattengngi Nabitta mappakeang sope. Engka ko kitta'na alena pangulutta Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim makkeda, iya ko engka tau pake pakeang sope, nakunrui dalle. Naiya na kalloloe makkokkoe baru aja sulara'na nabangka uttuna. Mega makkuadi? Iyana tu namega de nallakkai. Iyaro tomatoatta riolo engka ilmu yaseng ilmu hikmah, iya ilmu hikmah ewe tania hukum. Yasengnge hikmah paddissengeng, pole ko paddissengengnge. Tapi tania hukum. Jadi iya ko nalanggar i tauwe, napangaruini kehidupan duniana, tapi de namadosa. Apa iya ko hukum, makkedaki makruh atau haram. Hukum iyaro. Iya ko hikmah, makkedani pemmali. Jadi, iya nengka tau makkeda pemmali berarti ilmu hikmah itu bukan hukum. Keaseng pemmali masserring ko bolae ko wenni. De namadosa ko masserring, tapi pengaruhnya itu membuat malaikat rahmat meninggalkan rumah. Kan makkiro. Dilarang makkeda pemmali mappakeang sope, pemmali yaluluka waju mattangangi pake karena napengaruhi dalle. Bahkan di Imam Sarnuji itu mengatakan, 40 essona tertunda dalle na itu tau ko naluluka waju napake. Terus ke makkiro to, ma KHP takabur kamerana yaluluka. Makkunrai marepala, nala cangkiri, nangka unna, tappa daster, nagettang. Iya, magattang pammi daster naluluka, itu menunda rezeki 40 hari. Iya. Jadi mega termasuk engka itu makkunrai manre liu konro tinrona, dega. Iya sinangka tau rampe, taddesi ko pura. Iya, di naddare aja lalo poji manre liu konro tinro, lado ko tu. Namo janda, aja na naddara bawang. Iya. Paringerrangi ki. Makanya dalam hal kehidupan ini mega, Pak, yaitu ampe paddissengengnge, engka yaseng ilmu fikih, engka ilmu tauhid, engka ilmu tasawuf, ada ilmu hikmah. Iya ko pattasawufu gurunna makkedaki mursyid. Nah, termasuk beliau ini punya yang Ustaz Bahrul Ulum ya. Iya. Itu mursyid, pembimbing kalbu. Dari kata irsyad. Iya tosi narekko tauhid, makkedai murabbi. Iya tosi ko fikih, makkedai fuqaha. Beda. Iya ko ulama fikih, makkedaki fuqaha, ahli fikih. Iyanaro mabbicara hukum, makkedai syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat. Sempajangnge syariat, narekko irissengngi sompai ri laleng sempajang, iyanatu yaseng hakikat. Tapi iyana sempajang te makkedai mattarekai. Iya ko napahangi niga nasompa, iyanatu yaseng hakikat. Iya ko merasakan kehadiran yang disembah, itu yang disebut ma'rifat. Nasaba naissengngi, makanya engka tu ko melo massempajang nabaca, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka anta matlubi, wa atini mahabbataka wa ma'rifat." Nasaba kan makkoro, aga lalu je, pammase. Apa namo maga rajanna dosata, narekko Allah memandang kita dengan rahmatnya, tette naddampengi. Tapi namo maga biccuna dosata, ketika Allah memandang kita dengan keadilannya, pasti nasessai. Kan makkiro, iyako keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka namo mabiccu, tette toki lai hukum. Tapi namo maga rajanna dosata, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka tetteki napassalama. Jadi tillauni bawang napammase, tania keadilanna. Kan makkiro. Coba kali. Jadi, iyako namaseki, makanya tau panrita itu nasappa, "Ilahi anta maksudi." Tania suruga, tania neraka, naiya suruga siba neraka, ani pancaji tomi. Natundu matokko Puang Allah Ta'ala. Ite api pancaji tomi, de nanre Nabi Ibrahim, de natunu Nabi Ibrahim kan? Iya, nasaba sipa'na mi api mattunu. Nanaleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de natunu Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ki laleng api, de nanre api. Nasaba sipa'na mattunu ilegga, apa makhluk tomi. Iya maneng itu napake to panrita ko akidah, ko keyakinan, de nakkeda ulu bembe, na tania itu bembe, pakenneki lasa. Tania. Yo, ko idi nappa idi telu bembe, oh, kolesterol, yo, tekanan. Pekko aja itu. Ye. Jadi, tidak ada yang bisa merusak kecuali izin Allah. Makanya kalau bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ya, paddoangeng makanja ladde, Pak. Ciaki na to namo ya matoto ibaca. Ya kongka aga engka racunna ya matoto ibaca. Itu baca. Makanya alena pangulutta Sayyidina Umar, nabaca akkapitu ko melo i manre. Ya kongka anre masalah, naluai ya tu de namelo wattanna tarima anu makalele. Iya. Tu barakani. Jadi tahap lah ero, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Tapala modi? Iya ko yalai wirid to makkeda bismillahilladzi, apa barakka'na illau. Iya ko langsung ipake aja takkeda bismillahi, akkadaki Allahulladzi la yadurru. Sisala. Jadi, iya ko tabaca ko mangaribi sibawa subuh, pa iya ko mangaribi, bacai Fatihah ciceng, Qul huwallahu ahad tellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, ayat kursi satu kali, nappa ibaca, Bismillahilladzi la yadurru, pake Bismillahilladzi la yadurru. Tapi iya ko to melo minung, aja takkeda bismillahi, akkadaki Allahulladzi, nasaba pertolongan langsung na Puang Allah Ta'ala ilo. Pammulanna mi rubah. Tapala moto? Hah? Allahulladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ah, iya ribaca. Mega ladde gunana itu, Bapak. Mega ladde gunana. Iya ko engka gaga melo inung, itu yang dibaca. Engka gaga melo yanre, ko engka gaga nabissara kita, insya Allah. Ko engka paddissengeng makalelleang, insya Allah terselamatkan dari situ. Yakinni, bismillahilladzi la yadurru. Cuma iya ko mabbicara hakikat ni tauwe, makkeda Allahulladzi la yadurru. Iya ko nabacai la, napateddingi alena. Itu ampai mega tau makkeda yaseng khususiyah di lafziyah itu. Jadi yaseng tasawuf falsafi itu, okko itu tama lapalangnge. Pada itu makkeda la, sama ji itu tadi. Wala yauduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Di ayat kursi kan, engka baca itu akkapitu, wala yaudu, wala yaudu, wala yaudu, wala yaudu, akkapitu nabaca subuh. Nabaca Fatihah ciceng, nappa nabaca itu ayat kursi, tapi iya ko nadapi wala yaudu, nabaca kapitu, naulangi kapitu. Menurut okkoro kitta Mujarrabah Kubra biasa baca, iya ko napake ta iya tu kapitu naulang itu wala yaudu, de nanre parewa matareng. Iya. Istilahna kakamma begal, tapi aja tattungke mira iya leta, untuk pakai salama. Diulang itu wala ya'udu, wala ya'udu, wala ya'udu dengan satu napas. Iya. Jadi Fatihah pammulana nappa baca ayat kursi, tapi itu wala ya'udu diulang tujuh kali. Iya. Itu di Mujarabah Kubra itu. Sebab mega tu kutuba napake tau panrita. Huruf-huruf hijaiyah saja. Aja na tu mabela. Mega kan lafaz-lafaz itu. Cuma Imam Ghazali itu sempat mengatakan tidak mau membongkar rahasia lafaz. Iya, engka tu yoki undangengngi tellu hurufu, iya tu undangengngi lettu, namo na bette ko lalengngi lettu tu. Hukumanna. Ada yang pakai itu. Engka tau banyak huruf-huruf itu. Termasuk tadi saya sampaikan bahwa ya, ko engka tau nakenna penyakit cacar, obatnya itu kan cukup huruf hijaiyah. Matutu ya anak tak mandi wae, nappa tabaca huruf hijaiyah katellu, nappa tabaca tokko sarana tawarrungangi, nappa tasuro minum, dilakukan selama 3 hari. Itu cacar itu hilang tanpa bekas. Huruf hijaiyah. A, ba, ta, sa, ja, sa, kha, dal, za. Itu jadi baca. Sampai ya, baru ditiupkan ke air. Tuh, saya dapat itu di ketika Sayyidina Ali karramallahu wajhah ditanya tentang huruf hijaiyah. Dan ternyata salah satu keistimewaannya itu bisa mengobati penyakit cacar. Itu barakka. Magampang pabburana. Tapalamo to? Ini ko de ni apala lo di mana buku Iqra. Bukai alif ba ta. Iya, tapi dibaca ke air kemudian diubun-ubunnya. Makkeda to panrita, pa hikmahnya ini. Aja mupammulai mabbura esso Araba, tapi makanja tu teko mabbura esso Kamisi. Magai? Karena Nabi Ayub itu nakennai lasa esso Araba dan diobati di hari Kamis. Okkiro alasanna. Pada meto makkeda ko engka anak melo idaftar ko sikola esso Salasa mudaftari aja na esso Senin, nasaba ilmu diciptakan di hari Selasa. Iya ko meko melli kendaraan, elli Siningngi karena rezeki ditetapkan di hari Senin. Kan makkiro. Jadi hukum itu malah dasar. Jadi itu gak apa kena esso Araba meta de na marigaga. Iki melli esso Kamis de na marigaga. Cuma ada waktu itu maksamangi istilahnya nasani makkeda sennuangeng. Makkeda esso aga najaji. Esso aga najaji gasenna? Esso aga najaji ne pattentu dalle. Esso aga ni paturu paddissengengnge, makkeda esso Salasa. Pa anakmu memang tentu paddissengeng, esso Salasa mudaftar. Makanya banyak para wali-wali yang dikasih ilmu laduni itu wafat hari Selasa. Makin, jadi ulama-ulama kita dulu kan pakai itu, hitungan-hitungan makkoro. Tapi engka tau de nasapaka, de naki masalah. Namo awanni meloki melli kendaraan, de na marigaga. Saya itu pernah dikasih tahu, aja melli Jumat ini aku kendaraan apa Salasa betul. Engka ro motoroku pammulang welli, welli Jumat tonga. Nak meka mite. Esso Juma lo wale, akkatellu lega calagana nappa balu. Itu. Jadi, maka, terima kasih, iya, nakapang. Kalau hari Jumat itu hari ibadah, bukan untuk rezeki. Aja na dalle, ngurus. Agama ngurus ko Jumat. Itu sayyidul ayyam. Iya, miko lainnya itu. Jadi, makanya itu to pandita itu napake. Tapi saya tidak salahkan. Magi makkeda, termasuk tu paggalungnge, Pak, mega pake ya tu. Ya, pesso kilo pagi ko ele. Sebenarnya kenapa hari Jumat itu bagus kalau dekat Jumat? Atau pura majjuma tau makanja wettu ko monrinna Jumat. Nasaba iyaro malaikat depa narewa. Malaikat yang turun di hari Jumat itu belum naik. Jadi makanja monrinna Jumat. Iyana tu mega tau lette bola baru ko pura majjuma tau. Nasaba engka mopi malaikat karena di situ ada doa yang mustajabah waktunya. Makkuami tu. Iya maneng itu napasikenna-kenna. Gitu. Kemudian dari hasil penelitian para ulama. Jadi ya, penelitian tau panrita na makkuaro. Idi mani meki mulai silahkan, de tolai silahkan. Na makkiro. Adero biasa ko makkeda Rabu Wekasan. Na makkedani 320 sabua balana paturu Puang Allah Taala ya Rasul. Tania essoe maja. Maka kanja itu essoe, cuma natakdirkan Puang Allah Taala di hari itu turun bala. Itania essoe maja, cuma ditakdirkan hari itu bala turun. Itu tasisidangan ya, tania pada ko makkeda, ya ku iya yola, makanja, ya ku siwali maja, apa engka sungi mana ko masakkang. Tania laleng maja, ya rosui patoto. Ya makkiro, sama ji itu tadi. Ya, Tapi mega to tu talliwa, namo esso na de nakenna pusina de tu na mejokka. Pangka tu kakku ya, ka tahu na majama na saya de utama baja ustaz. Mappamula jamanga na so satu na de na posiku da kuliwa to pa watanna tau iya. Engka aja na tapake ro. Iya, jadi banyak kan sekarang itu. Iya. Sebenarnya kita juga itu diatur, Pak, sama waktu. Nah, naatoro itu sepertiga malam. Oto ko makasih. Sebab no tu malaikat mencari tanah subuh, wa bil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Disuruh Rasul jadi istighfar, bro. Nasaba engka itu malaikat penjaga pagi, ya, seno. Oke, ro. Monrinna subuh maka jatuh. Pajattengi massempajang ko ti monrinna subuh, nasaba isuroki massikiri. Mubabbi matu matanna semenre sirappa nappa kisuro massempajang. Iya. Apa itu sempajangnya? Maka tidak sempajang, Pak. Bapak Nabitta metto je milauangi sempajang. Nabitta. Kega sempajang nilauangi, nilauangi sempajang Nabi Isa, nilau toni sempajang Nabi Musa. Apa itu sempajang? Sininna Nabi itu massempajang maneng. Aja takkada de nassempajang, Nabitta mana nassempajang. De, Nabi Zakaria massempajang, Maryam massempajang. Apa massempajang ke dalam mihrabna tu? Iya, Nabi Isa massempajang. De gaga nabi de nassempajang. Na nyamanna tu nillau Nabitta. Puasana Nabi engka maneng to. Puasana Nabi Daud, engka to puasana Nabi Adam, biasa ni puasa putih. Apa, iya wettunna ya dempara lokko lino mabolong maneng alelena. Mappuasa isi esso, bagi tellu watakkalena mapute, mappuasa dua ngesso, dua per tiga badannya putih, genne tellu ngesso mappuasa, we, mapaccing maneng alena mapute. Inaro niaseng puasa putih. Iya tu ampai mappuasa pattangnga uleng, 13, 14, 15, 16 uleng. Nigi-nigi mappuasangngi ero naseng Nabitta pada ko mappuasa siuleng bujuru. Iya banna ro tajama. Itu. Ina biasa puasa putih, tania puasata, puasana Nabi Adam, cuma makanja'mi fungsina sampai nilau Nabitta. Akhirnya, ya tidak puasata itu puasa Ramalang. Itu puasa Ramalang. Jadi begitu kuncinya. Iya, puasa ki. Iya, magala emang puasa aja, Senin Kamis tappuasangi, cappa uleng puasa toi, pattengngana uleng puasa toi. Tappuasangi magala emang puasa, esso jajiangeng tappuasangi. Mengka ana'ta roane nameloki ko mancaji tau panritai, esso aga najaji tappuasangi esso jajiangenna, itu satu tirakat. Narekko engka tau makkeda, "Iya anakku meloka ko mancaji tau panritai," usahakan yang puasangi esso jajiangenna, nappa tassidekka, insyaallah. Tapi wettunna tu yakkibua anak-anak makanja to. Engka ko kita ni Imam Ghazali makkeda, "Iya ko Ramalangi ni yakkibua pas pura buka tauwe. Depa nagaga nanre, nappa minum wae putih, nappa berhubungan na takko monro dara, yaitu kemungkinan besar itu bisa menjadi seorang ulama." Iya. Ramalang. Iya. Pura buka. Tapi depa nanre-nanre, minum bawang mi. Iyana tu naseng tau buka arak. Biasa ki mangkalinga. Iyana tu namasuk. Magai di situ waktu mustajabah. Yang kedua, jin itu sudah diikat, dirantai. Yang ketiga, nafsu itu tertekan. Kemudian yang keempat, kau baru saja menunaikan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Depa gaga dosa muakkibua setelah ibadah. Berbuka itu ibadah dan puasa itu ibadah dan waktu itu adalah istimewa. Iya ko berhubungan ko tu natakko monro dara makkunrai itu bisa menjadi ulama. Itu menurut Imamul Ghazali. Ya, tapi dia cocok ko Pak Imam Ustaz. Pak Isam pakai di silau Pu Imam na caddeng. Iya, itu makanya itu tau matoa itu ko tanauhi, iya namelo tama Ramalang, nappa itu napabbaine anakna. Siminggu melona tama Ramalang, napabbaine. Apa iya tu nalellung. Supaya anaknya nanti bisa dari keturunannya bisa menjadi ulama. Iya. Botting paru, botting esso itu dak botting, bajanna, tappa isuro lo masyarakat kubur. Mana kaji tau botting kayak tipe, generasi tak mati kan? Dia napahangi, makkeda lo masyarakat kubur tawassul. Tania kiburu sembarang, loki sappa kiburu tau panrita di botting paru, ko tu pura, pas pura tu dak botting, bajanna sebelum kau sentuh istrimu, lo ko jo masyarakat kubur. Illau doangngi ero tau panritae, nappaki millau ku Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talengnga barakka, talengngi barakka wija-wijakku, pada barakka engkae talengngi iya tau panritae." Iyanaro yaseng bertawassul. Iya. Laoki okoro kiburue, tania iyaro tau mate yonri millau, tania, sala-salangi tu. Kega pale, okkoki Puang Allah Taala, akkadami, "Eh, Puang, iya tau panrita he, talemi barakka wettunna tuo ko lino, talettui wija-wijakku matu barakka pada iya. Makkuiro. Makkeda musyrik iyaro. Tau sala-salanna itu ko makkeda musyrik. Pada mate tu ko tollo bolana te ko engka bola makanja, lerite makkeda we kanja. Makkeda sepau, we mudah-mudahan kasi anakku nulettui mabbola matu makko kanja. Pada-pada mo iya tu. Iya ka bedana. Makkiro. Melli oto baru te nasui kanja otona iya, mudah-mudahan kasi ko engka to dalle ko nawedding to ka melli oto makko. Iya mato tu. Tolloki guru we, mudah-mudahan kasi engka wija-wijakku matu pada iya tau panrita we mate we. Dena salah. Iya mi ko makkedaki, oh, inda upa, kayak mai. Aja mekke kita malasa gitu. Paham ya? Ini mesti dipahami, dipisahkan antara tawassul dengan tawassut. Iya ko tawassul, minta kepada Allah kemuliaan sebagaimana yang diberikan kepada orang-orang tertentu. Tapi iya ko tawassut, minta langsung kepada orang yang meninggal. Itu ndak boleh. Tapahami? Pak, mega toje itu tolong masyarakat kubur, de pernah tama kubur nasa, "Hei, lupa, kan ini aku mau tanrai ni." Ya, karena dia paham ya, padahal ko tolong masyarakat kubur, ilegga sandalae, tu mabbere selleng, aja nya julekkai batu nisan, itu perintah itu. Enggak apa tau dia maluta-luta apa. Kemudian, kega tau kaminang macawe okko Nabitta ku suri monri. Ini yang terakhir. Pas sijam maceramah ka. Kega tau kaminang macawe lokko Nabitta. Kega tau paling mega salawat nallori Nabitta. Kega nasalawa, de to gaga napattentu Nabitta makkeda iya pasalawa ibaca. Makanya engka salawat kaminang maponco, itu salawat Jibril, de naga cau ponco iya. Apa makkeda bammi, "Sallallahu ala Muhammad." Kalau beliau kan insya Allah paham tentang salawat ini. Saya dapat ijazah itu salawat Jibril 1000 dalam sehari. 1000 lalenna siesso. Tapi ibaca bammi. Ibaca bawammi 1000, 1000, 1000. Nadapi di wenni Juma, nappa ipake millau doang. Iyana wenni Juma tu pura massempajang Isya, massempajang sunnah hajat ki dua rakaat. Nappa ibaca salawat Jibril kasi 1000, nappa ipake millau doang. Oh, mabbangungngi makkusta, insya Allah. Iya, terus terang, iyaro pesantren yang bangun Ustaz. Nakala ka alena nasaba telluni pondok. Iya, nampa ci dirintis. Degaga, saya tidak ini. Wakaf apa namanya? Hanya wakafnya, Pak. Jadi jalan dengan sendirinya, itu salawat Jibril. Iya, itu barakka'na itu salawat Jibril. Amalkan matteru. 1000 lalenna siesso. Wenni Jumapi nappa ipake millau doang. Itu kuncinya. Kongka gaga, pada mi kongka tanata meta balu nacia tanana itu tamake, insya Allah. Diikhlaskan minta berkahnya nappa ti lolongi koni jua. Kongka gaga, namo janda ko cia tanana itu tu suruh baca. Bule cia laku, ya tu tu. Itu. Itu salawat Jibril. Jadi, sallallahu ala Muhammad. Tapi mesti engka salawat ibaca tidak mengharap apa-apa kecuali mahabbah kepada Rasulullah. Engka tu, ini penting saya sampaikan. Ko to melo matinro, Bu, bere sellengi Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Baru minta dia datang. Illaui Nabitta hadir. Ya Rasulullah, beri aku kesempatan melihat wajahmu walaupun sebentar. Aku merindukan ingin melihat wajahmu, ya Rasul. Kemudian kirimkan salam. Dan itu yang berulang-ulang kita minta. Kemudian nanti kalau mau tidur, masuk melebur dalam nurnya Muhammad. Jadi pada ko engka cahaya irita, tamaki okko ri lalenna. Iyanatu naseng tau panritae, masuklah engkau dalam nur Muhammad. Iyanatu nakkeda, iyako melo'i mate tauwe iyatu, naita iyatu cahaya pole. Iyanatu nabiasa nakkeda, aja mulo narekko tenniapa iya jeppu. Itu namaksud. Tapi saya tidak bahas tentang itu. Gangkani iyaro. Jangan nanti disalah paham. Ulama kita pakai itu. Setiap meloki matinro, dirasakan itu. Tatutu'i matatta, kemudian melebur dengan nurnya Rasulullah. Tabere sellangi Nabitta, apa makkeda Nabitta, siapa yang mengirimkan salam kepadaku, aku langsung menjawab. Tania salawat, Pak, salam. Yako salawat, Allahumma sholli ala Muhammad. Yako salam, assalamu alaika ya Rasulullah. Kita coba gare, wenni-wenni mo tolli Nabitta, minta Rasulullah. Akka 40 mi berturut-turut tolli, insya Allah dia akan datang. Pada mi Pak Bupati, aja tatajani ko de nakatundang. Namakiro, ya ko tundangi cicang na degaga lisi undang, akka 40 mi tu tundang, ina maka to mani tu ko de nalao cicang. Makko matitu Nabitta, ketika engkau undang dan dia sangat rindu dengan umat. Masa mana de nalauiki ketika 40 kali kita mengundangnya setiap menjelang tidur. Iyanatu nengka tau panrita, iya ko tasiruntukki Nabitta dalam mimpi, minta dia supaya dia tidak meninggalkan kita. Dari situ banyak orang setiap malam Jumat bisa bermimpi ketemu Rasulullah. Makkeda gurutta, acilakappa nappunnai tauwe, ko 40 mi taung umuru'na, na dia tidak pernah melihat sekalipun wajah Rasulullah. Makanya diundang. To, minta. Ajenne ki ko meki matinro, nappa pake pakaian yang bagus. Aja tapake sembarang. Taniakan memang ti makkeda ajenne upake untuk ingin melihat ketemu dengan Rasulullah. Nabi ta, setiap salam yang kita ucapkan itu dia dengar. Itu kuncinya. Anak-anak kita. Itu hanya saya wasiatkan ini untuk kita semua. Jadi, apa magai? Makkeda Nabi, siapa yang pernah melihatku dalam mimpi walau hanya sekali, pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu janji Nabi. Barakka loppo iya tu peyolo. Iya pe ko de tulle salawat itu na tapegai. Tapi insya Allah Nabi akan mendatangi seorang yang meminta supaya bisa ketemu. Itu kuncinya. Jadi saya kira ini yang penting saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian. Namun iya miro tala salawat. Ko siruntuk Nabitta. Namun iya miro tala insya Allah mabbarakka. Pegaiwi salawat itu, tapi aja di masessaki Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Meki matinro salawat ki aja na mega ladde sikiri tagibanna ro tau ulang-ulang, namun iya miro taganrusu. Ko makkedaki malampe, ibanna ro sallallahu ala Muhammad. Ada juga saya pernah diajari itu, "Assalamualaikum ya Rasulullah. Ya Rasulullah." Itu dipanggil itu dengan suara lembut. Iya ko maddengngo ido cili atauwe, aja tatutu. Salawat ki lao Nabitta. Saba makkeda Nabitta, de naddengngo do cilinna ummakku ko lino, narekko de uteppui asenna ku yolona kelompok malaikat yang agung. Mattasebbi malaikat yang petembus lao ko do cilinna. Lupui iko maddengngo do cili. Iya, itu jangan. Itu adalah satu rahmat dari Allah. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.